Les productions de l'effroi. Lycaon, 10 mars 2022, Sinagovtsi, Bulgarie. Les morsures pernicieuses de l'hiver s'infectent lentement. L'infernale intermittence de son sommeil mutile son visage suranné, et une toison sauvage recouvre patiemment sa peau. C'était inévitable. Il y a 2 jours, le corps dépecé de ses derniers oripeaux, les chairs nues sous le soleil des loups, dans les ténèbres glaciaires, le regard ambré plein de fureur, et d'excessifs ongles sabrés dans l'écorce d'un pain séculaire. Il a avorté par la gueule, dans un hurlement des entrailles, le reliquat de son égo impie qui barbelait son cœur. Il a cédé à l'appel ferme de la forêt. Quelques semaines plus tard. Ces contrées boréales n'offrent aucun répit. Dans une mobilité nouvelle, je m'élance à chaque instant sur les traces d'une proie quelconque. Mon ossature est en expansion, et l'écartèlement léthargique de ma carcasse déchire mon âme de souffrance, tandis que physiquement, j'éprouve une vigueur grandissante. Une volonté mycélienne détruit lentement les vestiges de ma raison. Je viens de saisir une piste évidente, droit devant, une odeur subtilement musquée. Sur les babines, mousse l'écume de l'extase, les pupilles en poignard vibrent dans un regard en fusion. Mon corps monstrueux fuse, alors dans le fond d'une clairière encaissée. La prairie est recouverte d'une fine couche de neige, une brume spectrale flottera du sol sur un tapis de perce-neige. L'atmosphère est mystique. Dans sa ligne de foi, il les voit. L'innocence même. Une biche et son petit se délectent des premières pousses printanières dans une prude insouciance. C'est alors que son sang bouillonnant d'une invulnérable tentation confère à ses dernières foulées une puissance inouïe qui le propulse dans les airs. La mâchoire se déploie dans un mugissement extasié et les griffes déchirent les derniers centimètres cubes de vide les séparant. Soudain, un choc prodigieux emporte durant une chorégraphie extatique une boucherie de précision, la gorge de la mer, puis la face figée d'effroi du faon. Mes canines, fraîchement accoutumées à cette viande fumante, incisent sans répit. Mon cœur endiablé déborde d'amour, et au creux de mes yeux, une larme humaine s'écoule en mémoire du passé. Après des mois d'errance, chaque jour c'est la même litanie. Mon organisme conjure chaque parcelle de ma plastique criminelle à chasser, éventrer et dévorer la chair de tous les êtres réprouvés. Si seulement subsistait quelque fondation branlante de ma raison, alors ma vie aujourd'hui n'aurait plus de sens. Cette solitude bestiale me pèse chaque jour un peu plus. Que puis-je faire pour échapper à ce déterminisme cruel, m'imposant le pacte du sang à chaque instant ? Mon existence n'est plus qu'une rengaine phallique où résonne l'impérieux commandement reproducteur et territorial. La soif de survie abâtardit la moindre lueur d'idéal. Rien n'y fait, cette volonté est surnaturelle. Cela même, malgré la ténébreuse mélancolie qui agite chaque volute fiévreuse de mes rêves. Désormais, c'est la furia qui barbelle mon cœur. L'hiver suivant. L'azur pour seul témoin, dignitaire incontestable d'une énième transgression, mes membres pubescents progressent sur un lac transi d'effroi. Derrière moi, la piste lacérée de mes immondes griffes, rassasiée de sang. Dans la glace résonnent des hurlements de pitié, et dans mon cœur mutilé se chuchote un sarcasme miséricordieux. Vue du ciel, la Seine dépeint la bête ivre, chancelant vers la lisière des berges de l'oubli. Sous ses serres démoniaques, un ruban rouge vif, s'effilant lentement, telle une rivière à l'agonie, depuis l'embouchure du drame jusqu'à la source de sa métamorphose totale. Le macabée démembré d'une ange gît sur la glace, le visage glacé d'impuissance, à moitié consumé lors d'un dernier baiser, rédempteur. Mon regard se pose sur le miroir éclatant de la glace,
et je m'y abandonne. J'y vois ses yeux orange bordés d'hémoglobine, cette gueule protubérante suintant la barbarie, ses crocs démesurés marbrés d'ivresse, et ce corps disproportionné, velu, de noir ténébreux, l'archétype providentiel du crime sur terre. Je déploie mon anatomie de puissance avec un orgueil inhumain, les yeux foudroyants de défi, et depuis les abîmes du monstre retentit un hurlement dionysiaque qui vient briser le silence démiurgique. Un jour suivant, au lointain, la forêt s'évanouit. Les rafales qui se brisaient jusqu'à présent sur la croûte tourmentée des grands chênes débarquent dans une rage soudaine face à une antre monumentale. C'est le bastion d'un vieux rêve en désuétude, l'érection brutaliste figée dans sa chute, un kraken de béton, désormais dépouillé par les forces de la nature. Lors d'assauts imparables, la langue nébuleuse du vent pénètre chaque orifice dans un déchirement titanesque, tel un courroux orgastique glaçant d'effroi l'horizon atomique. Puisant des entrailles de l'horreur cosmique, il condamne l'hideux sanatorium à l'écho impérissable d'une jouissance cruellement parfaite. Comme magnétisé par ce chant sibyllique, mon lourd corps, repu de chair, s'élance frénétiquement vers la gigantesque structure, et d'un bond prodigieux s'immole dans le labyrinthe des supplices. Des jours, peut-être des mois plus tard, une famine diabolique dévaste lentement l'intégrité bestiale de mon être, et des murmures irrésistibles enflamment mon cœur sans relâche. Dans les brisures de verre tapissant les interminables couloirs, je vois peu à peu mon reflet muet. Mais aussi je vois son ombre envoûtante. Voilà une éternité que je sens de chaque recoin de cet enfer de béton, et la rage qui me commande n'a Dieu que pour elle, cette lueur fantasmagorique me poursuit de l'intérieur. Si seulement je pouvais y goûter. Il y a quelque temps, une force astrale m'a happé miraculeusement, et dans une course désarticulée, mon corps chétif, quasi humain, a gravi l'édifice babylonien. J'ai débouché sur un immense toit-terrasse, recouvert d'une neige empreinte des traces de la Vierge, et reflétant une lune de miel. Alors, j'ai hurlé de toutes mes forces, dans l'espoir de retrouver l'animosité qui pourrait me rendre ma liberté. Quelques heures avant le grand saut, il bat toujours plus ardemment, se gorgeant sans relâche du venin qui infecte l'abîme de l'être, et la passion dévorante qui l'abreuve nuit et jour annihile ses plus infimes facultés organiques. La gangrène qui dévore mon cœur empeste d'une concupiscence funeste. Je lèche débilement les larmes suintant des murs du sanatorium, et mon anatomie affreusement décharnée, ridiculement humaine, se traîne obsessivement dans chaque pièce de l'infernal tombeau. En ce jour, je sais humainement que ce qui me gouverne aveuglément, c'est l'amour. À l'instant où mon véhicule surhumain, fruit d'un avide pacte vindicateur, a franchi le seuil de ce lieu maudit, il s'est offert à une servitude de mortel. D'ici quelques heures, la pénitence que j'endure depuis des temps immémoriaux me vaincra. Je dois absolument embrasser le destin, sinon mon esprit souffrira éternellement d'un amour sans visage. Le grand saut. Les mains à terre, je traîne ma carcasse. La seule souffrance que j'endure, c'est l'amour. Mes rotules décharnées tracent sur la dalle la destination finale. J'avance mortellement vers la sortie, baigné d'une lumière providentielle. La voix de mon idéal fantomatique semble vouloir m'extirper de cette prison. Sur mes lèvres s'écoulaient des larmes de sang, l'ultime recours de ma dessiccation. Je suis enfin dehors. Mes yeux s'ouvrent subitement et un terrible sentiment de délire pénètre mes pensées. Je fixe le sol recouvert de neige et je m'oublie un instant dans la lumière aveuglante qu'il reflète. Les restes moribonds de la créature que j'anime fébrilement me semblent étrangers. Pourtant, ce désir irrésistible unit cruellement l'adoration suprême et l'objet fornicateur. C'est alors que je m'élance inexorablement pour une dernière danse, un tango paranoïaque, et les pas que je dessine sur la neige, d'animal, d'humain fou d'amour,
me mène tendrement, instinctivement, vers la source de ma démence. Soudain, la ronde frénétique de Lycaon se stoppe net. Comme pétrifié par un sublime destin, ses yeux s'enflamment d'ivresse, son corps érectile se recouvre instantanément d'une toison vicieuse, son cœur fiévreux s'enrage. Tandis que le loup est figé, un dernier instant avant de fondre impétueusement sur sa prise, l'âme poète saisit l'instant et contemple intensément l'œuvre de sa folie. Gracile, ténébreuse, indomptable, intouchable, la Pythie se dresse en offrande sur l'apogée de la tour de Babel achevée et chuchote dans le vent ses volontés sauvages. Dans un éclair de bestialité dévorante, la bête éperdument condamnée s'élance à la conquête de l'impossible, inconsciemment prête à sacrifier ses chairs pour s'élever vers l'amour ultime, vers l'amour ultime, vers l'amour ultime.